Зынаргъ телекӕсджытӕн паддзахадон телеканалы эфир информацион рӕгъ абон студийы Часиаты Алинӕ. Райдиан алцыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Паникӕ нӕ хъӕуы. Тӕнгты низы инфекцийӕ рынчынты нымӕц нӕ фӕфылдӕр, уый дохтыртӕ куыд ӕмбарын кӕнынц? Ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕрмӕджытӕ балхӕнын. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министрад йӕхи цӕттӕ кӕны ковид-ӕнудӕсы ныхмӕ. Бынӕттон цӕрджытимӕ ӕмбӕлын. Ӕхсӕнадон палатӕйы уӕнгтӕ цӕудзысты республикӕйы районтӕм. Тӕнгты низы инфекци нӕ республикӕйы у сезонон, банысан кодтой рынчындоны инфекцион хайады дохтыртӕ. Уыимӕ уыдон фӕдзӕхсынц, цӕмӕй алы адӕймаг дӕр йӕ ӕнӕниздзинадмӕ куыдфӕнды цӕстӕй ма кӕса ӕмӕ низы фыццаг симптомимӕ ӕвӕстиатӕй бахата дохтыртӕм. Уавӕр нӕ республикӕйы куыд у, уый бӕрӕг кодта нӕ уацхӕссӕг Биазырты Стелла. Инфекцион хайадмӕ бахизӕн ис ӕрмӕстдӕр маскӕтӕ ӕмӕ ӕрмкъухтӕ. Дохтырты ныхӕстӕм гӕсгӕ тӕнгты инфекци рынчын адӕймагӕй хӕцы уӕлдӕфы уылты дӕр. Тӕнгты низ республикӕйы нӕ апарахат ӕмӕ рынчынты нымӕц нормӕйӕ фылдӕр нӕу, банысан кодтой рынчындоны инфекцион хайады дохтыртӕ. Сентябры мӕйы ацы низы тыххӕй уыдонмӕ бахатыд ӕрмӕстдӕр фӕндзай адӕймаджы. Ну, с начала сентября у нас по кишечной инфекции примерно более 50 человек, плюс еще амбулаторные обращения. Ну, их достаточно много. Они все легкой степени тяжести, ну и средней иногда. Дохтыры ныхӕстӕм гӕсгӕ паникӕ нӕ хъӕуы, уымӕн ӕмӕ алкӕцы цау тӕнгты низы инфекциимӕ баст нӕ вӕййы. Зӕгъӕм, йӕ аххосаг гӕнӕн ис ӕмӕ суа адӕймагӕн хӕрд куы нӕ батайы, уый дӕр. Рынчынтӕн сӕ фылдӕр хосгӕнӕндонмӕ ӕрбахауынц бӕрзонд тӕвдимӕ, фӕомынц ӕмӕ фӕхъаст кӕнынц сӕхи лӕмӕгъ кӕй хатынц, уымӕй. Ахӕм пациенттӕн ӕвӕстиатӕй баконд ӕрцӕуы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон ӕххуыс. Состояние Хорошее. Хорошее, удовлетворительное. Так, аппетит есть. Тошноты, рвоты нету. Боли в животе тоже, тоже нету, нормально. Тӕнгты низы инфекци у сезонон, уыимӕ иумӕ ахуыр азы райдианы сывӕллӕттӕ кӕрӕдзийыл ӕмбӕлынц ӕмӕ уый фӕстиуӕгӕн инфекци дӕр апарахат вӕййы. Там может быть что-то не то поел, с кем-то поконтактировал, которые болеют дети. Садиков тоже очень многие приходили. Ну, ротавирусная инфекция, скорее всего, там была. Поэтому воздушно-капельным путем тоже передается. Просто не контактировать с людьми, которые температурят, там вырывают, с ними контактировать никак нельзя. В садик не отправлять детей, которые болеют. Это тоже частое явление. Родителям девать, скажем так, некуда своих детей и все равно отправляют в садик. И потом после этого и последствия. Дохтырты та радон хатт не мбӕстӕгтӕн сӕ зӕрдыл лӕууын кӕнынц, ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у сӕрмагонд гигиенӕйы нормӕтӕ ӕххӕст кӕнын, халсӕрттӕ ӕмӕ дыргътӕ кӕй хъӕуы ӕхсын, низы фыццаг симптомтӕ фӕзынгӕйӕ та ӕвӕстиатӕй хъӕуы дохтырмӕ бахатын. Бязырты Стелла, Хъоцты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон. Фӕстаг рӕстӕджы та Уӕрӕсейы фылдӕр кӕны коронавирусӕй рынчынты нымӕц. Уӕдӕ куыд у уавӕр нӕ республикӕйы та ӕмӕ йӕ ныхмӕ сӕхи куыд цӕттӕ кӕнынц нӕ медицинӕйы кусджытӕ? Уый фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕйы ӕрмӕг. Нӕ республикӕйы ӕнӕниздзинадмӕ социалон райрӕзты министрад цӕттӕ кӕны нӕ бирӕпрофилон медицинон центры инфекцион хайады уӕлӕмхас бынӕттӕ коронавирусӕй чи фӕрынчын уа, уыдонӕн. Фӕлӕ кӕд рынчынтӕ фылдӕр кӕной ӕмӕ нал фаг кӕной бынӕттӕ, уӕд сӕ хуыссын кӕндзысты сывӕллӕтты республикон рынчындоны. Коронавирусы рынчынтӕн хос кӕнынц ӕрмӕст медикаменттӕй нӕ, фӕлӕ ма уӕззаудӕр рынчынты бахъӕуы туаггуыры ӕххуыс дӕр. Фӕлӕ уый ласынц баллонты ӕмӕ нӕ фаг кӕны. Уый тыххӕй рынчындоны территорийыл саразын хъӕуы фӕсаууӕрцы резервуартӕ. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады ӕмӕ социалон райрӕзты министрады хъӕппӕрисӕй нӕ республикӕмӕ ӕрцыдысты уӕрӕсейаг эксперттӕ нӕ дохтыртӕн баххуыс кӕныны тыххӕй. Уӕрӕсейаг эксперт Быценты Роланд нӕ республикӕмӕ ӕрцыд ныр дыккаг хатт. Уый нӕ бирӕпрофилон медицинон центры къухдариуӕггӕнджытимӕ азылд инфекцион корпусыл ӕмӕ сывӕллӕтты республикон рынчындоныл сбӕрӕг кодта фыццаг рады цы фарстытӕ хъӕуы аскъуыддзаг кӕнын, уыдон. Афтӕмӕй рахастӕуыд уынаффӕ, цӕмӕй уал туаггуыр хахх бауадзой инфекцион хайадмӕ. Можно сказать два варианта, или вот для нас сейчас понятно, что это может быть этапность. То есть если, допустим, делать ковидный госпиталь, да, то есть для больных с коронавирусной инфекцией, то можно начинать с инфекционного корпуса при условии, что здесь будет определенная подготовка, будет подготовлена. Вот. И в случае, если не будет хватать здесь уже места, тогда уже задействовать детскую больницу. Да? И когда будет уменьшаться, то есть ну, в пик, я так себе представляю, то есть до До подъема, до пика можно использовать инфекционный корпус, если не будет здесь, ну, хватать мест, можно будет тогда переходить в детскую больницу. Вот, и когда уходит все это дело на плато, вот, то в принципе это можно опять-таки оставить в инфекционной больнице. То есть поэтому сейчас рассматриваем, если я сказал два варианта, а может быть, получится два варианта. Мы рассматриваем два варианта, и как бы как один вариант, это вот, ну, этапность задействования вот этих корпусов. Кӕд ковидӕй рынчынты нымӕц фылдӕр кӕна, уӕд уыдон хуыссын кӕндзысты сывӕллӕтты рынчындоны ӕмӕ уый кӕд ног арӕзт у, уӕддӕр ӕм хъӕуы туаггуыры хахх ӕрбауадзын. Битеты Ирина, Бететы Алим, информацион рауагъд Абон. Ӕхсӕнады размӕцыды ахсджиаг инструменттӕй сӕ иу у Ӕхсӕнадон палатӕ, кӕцы у паддзахад ӕмӕ адӕмы бӕттӕг цӕг. Нӕ республикӕйы Ӕхсӕнадон палатӕйӕн бирӕ хӕстӕ ис, уыдон нымӕцы ведомствӕйы архайды фӕдыл адӕмӕн информаци хъусын кӕнын, цӕмӕй уыдон зоной, сӕ проблемӕты фӕдыл сӕ бон кӕй у Ӕхсӕнадон палатӕмӕ бахатын. Темӕ дарддӕр кӕны нӕ уацхӕссӕг Цоциты Марианна. Нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕн сӕ бон у Ӕхсӕнадон палатӕмӕ бахатын ӕмӕ сӕ проблемӕты фӕдыл радзурын. Палатӕйы сӕргълӕууӕг Куыдзыты Сергей бӕстондӕр радзырдта сӕ ведомствӕйы архайды фӕдыл. Уыдонӕн сӕ зӕрды ис районтӕм цӕуын ӕмӕ адӕмимӕ бынаты фембӕлын. Дыццӕджы уал сорганизаци кӕндзысты фыццаг ахӕм балц Ленингоры районмӕ. У нас на вторник поездка в Ленингорский район, а после этого мы уже будем и вместе с вами, и вместе с главами района назначать другие встречи в течение нескольких дней и в другие районы тоже. Ӕхсӕнадон палатӕйы минӕвӕрттӕ фембӕлдзысты хицӕн хъӕуты цӕрджытимӕ ӕмӕ уыдонӕн фадат уыдзӕн, цы фарстытӕ сӕ цымыдис кӕнынц, уыдонӕй сӕ бафӕрсын. Уый фӕстӕ палатӕйы кусджытӕ уыдон хъӕстытӕ ӕрвӕрдзысты цы министрадтӕм ӕмӕ ведомствотӕм хауынц, уыдон раз, цӕмӕй скъуыддзаг ӕрцӕуой. Ознакомить людей, что такая организация существует вообще, что они могут прийти, пожаловаться, заявление написать на любые вопросы. Ацы аз сентябры мӕйы нӕ республикӕйы Ӕхсӕнадон палатӕ ӕмкуысткӕнынад ӕмӕ ӕмархайды фӕдыл бадзырд бафыста Цӕгат Ирыстон-Аланийы Ӕхсӕнадон палатӕимӕ. Ныр дыууӕ фарсӕн дӕр фадат уыдзӕн ӕмгуыст кӕнын, кӕрӕдзи информациимӕ зонгӕ кӕнын ӕмӕ иумиаг мадзӕлттӕ уадзынӕн. Палатӕйы сконды ис 16 адӕймаджы. Уыдоны ӕмбис равзары президент, иннӕтӕ та парламент. Цы мадзӕлттӕ фӕуадзынц, уыдон нысан у ӕхсӕнадон царды размӕцыды ӕмӕ рӕзты фарстытӕ, адӕймаджы бартӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ сын сӕ цардуаг фӕхуыздӕр кӕныны фарстытӕ. Уымӕ гӕсгӕ нӕ ӕмбӕстӕгтӕ хъуамӕ зоной, ӕхсӕнадон палатӕмӕ сӕ бон бахатын кӕй у сӕ фарстыты фӕдыл. Цоциты Марианна, Хъоцыты Александр, информацион рауагъд «Абон». Ӕрвылаз дӕр фӕндзӕм октябры нысан цӕуы ахуыргӕнӕджы бон. Ацы дӕсныйады адӕймӕгтӕ ӕппӕт сӕ цард ӕмӕ тыхтӕ снывонд кӕнынц рӕзгӕ фӕлтӕрӕн. Уымӕ гӕсгӕ мах дарддӕр нӕ эфиртӕ ӕвдисӕм сюжеттӕ, бирӕ азты йӕ цард рӕзгӕ фӕлтӕрӕн чи снывонд кодта, ахӕм гоймӕгтыл. Уыдонӕй сӕ иу Дзигойты Уасилы чызг Ритӕйы тыххӕй у нӕ уацхӕссӕг Гобозты Агуындӕ бацӕттӕгонд ӕрмӕг. Истори ӕмӕ ӕхсӕнадзонынады ахуыргӕнӕг Дигойты Рита фӕндзӕм октябры нысан кӕндзӕн дыууӕ бӕрӕгбоны. Уӕд 29 азы размӕ 1995 азы ахуыргӕнӕджы боны уый фыццаг хатт бахызт фарастӕм скъолайы къӕсӕрӕй. Ацы скъола у мӕ дыккаг хӕдзар, уымӕн ӕмӕ ма дӕн ацы скъолайы рауагъдон дӕр, радзырдта Рита Уасилы чызг. Мне было 5 лет, меня привели в эту школу. Тогда был нулевой класс, и я вот с этого времени в этой школе. Дзигойты Рита 1989 азы каст фӕцис Екатеринбурджы Уралы паддзахадон университеты историон факультет ӕмӕ ӕрыздӕхт йӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ. Уӕд республикӕйы уыд ӕндыгъд уавӕр. Уый арӕх ӕрымысы скъолайы уӕды директоры, кӕцыйӕ ӕрбахуыдта куыстмӕ. Иса Григорьевич, директор школы этой тогда, царство ему небесное, был моим учителем, и Зема Романовна, она была тогда завучем, они каждый раз меня приглашали: иди в школу, иди к нам в школу. А я так боялась школы. Пришла, вот с тех пор я непрерывно работаю в этой школе. И ни дня не пожалела. Никогда. Историйы предмет у цымыдисон, уымӕ гӕсгӕ йын йӕ ахуыргӕнинӕгтимӕ проблемӕтӕ никуы вӕййы. Фӕлӕ уымӕй уӕлдай бирӕ рӕстӕг хардз цӕуы хъомыладон куыстыл. Сӕйраг нӕу ӕмӕ иттӕг хорз ахуыр кӕнай, фӕлӕ ахсджиаг у хорз ӕмӕ аккаг адӕймаг суай. Ахуыргӕнинӕгты ӕнтыстытӕй алы хатт дӕр вӕййынц сӕрыстыр. Ацы ӕнкъарӕн у, ныййарджытӕ сӕ сывӕллӕтты ӕнтыстытыл куыд фӕцин кӕнынц, уый хуызӕн, зӕгъы Дзигойты Рита. 29 азы уый йӕхи равдыста аудӕг, йӕ куыст чи зоны ӕмӕ чи уарзы, ахӕм ахуыргӕнӕгӕй. Ацы хорз миниуджытӕ ӕнӕдызӕрдыгӕй ахъаз фесты, цӕмӕй йӕ 2003 азы снысан кӕной скъолайы ахуыры хайады сӕргълӕууӕгӕй. Ну, поначалу вообще было очень сложно. Очень, потому что у завуча работы просто, ну, очень много. Она никогда не заканчивается, действительно. Завуч вообще как диспетчер. Самое главное, вообще считаю, что если я, допустим, чего-то достигла вот в этой школе, это благодаря своему коллективу. Я просто горжусь, что работаю вот с таким коллективом, и я всегда чувствовала поддержку. А когда у тебя есть такой коллектив, ой, можно горы свернуть. Рита Уасилы чызг схъомыл кодта ахуыргӕнинӕгты цалдӕр фӕлтӕры, се хсӕн сты ахӕмтӕ, кӕцытӕ фидӕны професси ӕвзаргӕйӕ, бафӕзмыдтой сӕ ахуыргӕнӕджы. Я до сих пор помню ее уроки, и во многом выбор моей будущей профессии связан с ней. Стать учителем, учителем истории. Сегодня, работая с ней в одном коллективе, будучи коллегами, я очень многому у нее учусь. Какой бы вопрос ни был, и по работе, и вообще как человек, всегда она поможет, она наставит. Она очень уважаемый человек, и мы все ее очень не только уважаем, но еще и любим. Она нас и ругает, она нас и хвалит, и смеется с нами, и стихи с нами читает, и анекдоты рассказывает. То есть без нее в учительской будет очень скучно. Нӕ фембӕлды кӕрон Дзигойты чызг арфӕ ракодта йӕ коллегӕтӕн ахуыргӕнӕджы боны кадӕн. Очень хочу всем своим коллегам, всем причастным вообще вот ко Дню Учителя пожелать прежде всего здоровья. Это очень важно в наше время. Здоровье, терпение. Я очень хочу, чтобы они были успешны, чтобы они были удачливы. И упаси нас, Боже, еще раз встретиться с дистанционным образованием. Кӕронбӕттӕны мӕ фӕнды ахуыргӕнджыты хъуыды рӕгъмӕ рахӕссын. Уыдон куыд банысан кодтой, афтӕмӕй коронавирусы пандемияйы фӕстиуӕгӕн кӕд уавӕр стабилон нӕу, уӕддӕр хорз уаид, скъолатӕ карантины ӕхгӕд куы нӕ ӕрцӕуиккой ӕмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн сӕ бон куы бауаид ӕппӕт ахуырадон ӕрмӕг скъолаты кӕронмӕ сахуыр кӕнын. Гобозты Агуындӕ, Кокойты Александр, информацион рауагъд Абон. Дзауы районы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр, цӕмӕй сывӕллӕттӕ цайдагъ кӕной сфӕлдыстадыл. Алы сывӕллонӕн дӕр йӕ бон у, цы уарзы ӕмӕ йӕ зӕрдӕмӕ ӕввахсдӕр цы хъуыддаг у, уый сахуыр кӕнын. Галуаны куысты фӕдыл у нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Сывӕллӕтты курдиат райхалыны нысанӕн Дзауы поселочы сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны арӕзт ӕрцыдысты ӕппӕт уавӕртӕ дӕр. Ардӕм цӕуынц бирӕ сывӕллӕттӕ, кӕцытӕ сты ӕрмӕст Дзауӕй нӕ, фӕлӕ ма дӕрддзӕф хъӕутӕй дӕр. Кружокты сывӕллӕттӕн ахуыр райдауы урокты фӕстӕ. Сфӕлдыстадон галуаны архайы 11 кружокы, ӕмӕ алкӕцы сывӕллонӕн дӕр йӕ бон равзарын у, йӕ зӕрдӕмӕ тынгдӕр цы цӕуы, уый. Гӕззаты Фатимӕ кусы хореографӕй. Кафын сахуыр кӕнын кӕй фӕнды, уыцы сывӕллӕтты нымӕц цъус нӕу. Ардӕм исынц 6 азӕй уӕлӕмӕ кӕуыл цӕуы, уыдон. Только что четвертая репетиция. Детей около 30, так как не помещаются здесь, в зале, я их поделила на две группы. Первый класс отдельно мы репетируем, и остальные уже отдельно. Я очень довольна, здесь очень хорошие условия. Бирӕ сывӕллӕттӕ цӕуы музыкӕйы кружокмӕ дӕр, уыдонӕй бирӕтӕн ис ӕнтыстытӕ, аннӕтӕ та музыкӕйы нырма аразынц фыццаг къахдзӕфтӕ. Здесь хорошие учителя, я прихожу после уроков. Уже второй год хожу, мне нравится петь. Здесь я хожу на кружок танцы, рисование, музыка. Дзауы скъолайы ахуыргӕнинаг Кристина Агапова куыд радзырдта, уымӕ гӕсгӕ уый фӕнды артисткӕ суӕвын ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ равзӕрста куклаты театры кружок. Абон уыдон репетици кодтой ӕртӕ хъыбыл ӕмӕ цъӕх бирӕгъы аргъау. Бирӕ хатт кастӕн ахӕм спектакльтӕм. Мӕ мӕхи дӕр фӕндыди иугыццыл ахъазунджы мӕхӕдӕг дӕр базонун. Мӕ мӕнӕ ме мбӕлттимӕ ӕрбацыдтӕн, мӕ репетициятӕ нын вӕййы. Фӕзынди мӕнӕ ахӕм рӕсугъд здание, кӕм фӕзынди тынг-тынг нахуыр бирӕ интересный это кружоктӕ. Хаматы бонты сӕхи цӕттӕ кӕнынц ӕрдззонӕн къуым байгом кӕнынмӕ. Касаты Дзерассӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, сывӕллӕтты нымӕц фылдӕр кӕны ӕмӕ уый у ӕхсызгон хъуыддаг. Раньше, когда мы работали в вагончиках, было тесно, неуютно, холодно. Но вот уже 2 года, как мы работаем, живем в этих хоромах. И, конечно же, очень много кружков появилось, очень много детей, контингент воспитанников тоже увеличилось, очень много педагогов новых. И, конечно же, есть простор, конечно, есть настроение работать. И надеюсь, что у нас получится. У нас хореографический кружок, вокал, изобразительное искусство, краеведческий, есть компьютерный кружок и выразительное чтение. 1992 азы зӕххӕнкъуысты рӕстӕджы сфӕлдыстадон галуаны бӕстыхай ныппырх ӕмӕ уӕдӕй 2010 азы онг сывӕллӕттӕ ахуыр кодтой вагӕтты. Ныр сын ис ӕппӕт уавӕртӕ дӕр ӕмӕ сӕ кружоктӕм цӕуынц райзӕрдӕйӕ. Къусраты Ирина, Кокойты Анжела, Гуыззыдтаты Сӕрмӕт, информацион рауагъд Абон. Ныр та базонгӕ ут дыккӕгӕм октябры боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕн ивгӕ асӕст уӕлдӕфы хъӕрмад бонӕй дыууӕ ӕхсӕвы 12 градус. Дзауы районы дӕр ивгӕ асӕст бонӕй 11 градусы, ӕхсӕвы фараст. Къуайсайы ивгӕ асӕст бонӕй 17 градусы, ӕхсӕвы 12. Ленингоры районы ивгӕ асӕст бонӕй 18 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 10. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр ивгӕ асӕст бонӕй 2 градусы ӕмӕ ӕхсӕвы та 11. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Кӕддӕриддӕр хъусут хорз хабӕрттӕ ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.